Shvngbe kà svng pà mvrá, ngà bøng nø shvra dvchv́ng pvngwà nø tø̄shø̀nge. Ngà nø RVA Rvwàng Sawit yv̀ngø bv̀nlì rønge. 2019 nøng, 2020 nøng, paqcí cv̄nshì we nøng dvpvt, boda zùng, poqshì we, shv̀ngkà shá dvzv́r mvyǿe. Chuqshvla shø̀mni, 2019 nøng, 2019 nøng, 2020 nøng, paqcí cv̄nshì we nøng, boda gønwang mè, taq vl we, boda zùng rì nø, mè, 25 ni kèní, poqshì bǿì we svng shá lúnshìe. Boda myuq, Saint Anthony, boda zùng taq, zùng màngcèrì nø, mvrìng vrv̀m kèní, lvngàré 47 gø, svmaré 53 gø, vl we svng shá lúnshìe. Mvchv́ng boq myuq Saint Paul boda zùng taq nø, lvngàré 14 gø, gatuq Saint Francis boda zùng taq nø, svmaré 16 gø vl we svng shá lúnshìe. Katolik shvngø̀mré boda gønwang mè vdòng poqshì we boda taq nø, 2019 nøng, 2020 nøng, paqcí cv̄nshì we nøng, mvrìng vrv̀m kèní, dvshà we cv̀mré rì nø, 130 gø vl we svng shá lúnshìe. Poqshì bǿì we boda zùng rì taq nø, vshø̀m dán kèní 10 dán høq vtō nø dvbvng we svng shá lúnshìe. Shvngbe kà svng.